Chwng khibya, sir. Lalbeta thwi thang. Phainairokno lamsogo. BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno chwng khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Hambai. Kono tongo agi. Agi bejaro kisa muti bisang agi motor. Tamno khe Tipra Motha join. Kaham kaham ni bagwi ma khaikha. Nijini bhobishyot ni. Ang khai bata bo nai kisa. Bwskangni ADC chongmarino twiwi kaisa kuthum laimung panda. Mo pandani borom gwnang sabani twiphang sabhapati chini okra Bipul Debbarma. Tini chini meeting o phai sokphaikha chini mo amchaini jotoni khachuksa sinijak chini borom gwnang montri Sir Biswaketu Debbarma. Tai tini chini block president no khobwi bini joto oro chini warriors rok jotono hambai. Tai tini kwtal khaiwi oro o chwng nukha 10 poribar agi ek somoyo thikno chwngbai tongo, hoito kisu songkhok tongo CPIM, kwcharo BJP thangkha, IPFT kisa wnglaikha, abo to borokni nature wngo. Hingkhe tini borok bebakno uansugwi bujiwi tini bubagrano taibo phan rinani bagwi je phan ni bisingtwi tabuk je kendro sorkar bubagrano rwktharwi rwktharwi ma tongmani, abono teibo kwrak khaina bagwi tini oro o borok chwngbai baksa pal baksa wng phaikha. Chwng jotono sai mano je borok munusurok achai kheno pai thangya. Achaimani yagulo bini step by step, ang bo bosongni Tiprasani, kintu ani thaguni, bini thagu, bini thaguni, tai bini thagu, chwng koita step phaite, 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 phaite chwng tini oro phai sokphaikha. Kintu chwng banchi tongna nangnai o hao. Oro banchi tongnani thangkha hwnkhe chini chathai tongna nangnai, tongthai tongna nangnai, kanmung chwng tongna nangnai, kintu borokni phainai. Abo tabuk chwng jodino jatiyo rajnoitik dol jara khainairok phatar sadi phaiwi oro je bororok nono ano soliya, borok se tabuk nok phangwi nai chwngno nokni muni hai khe jonto jara tongnairok. Bokni uklok uklok jodi chwng khaplung kakai, borok bai baksa rang luk phunukjagwi, borok bai wak masa, tok masa phunukjagwi jodi khaplung khai, o jati o dopha tongya. Tini 1967 salni simi, oro je TUJS bwlai laini achai phuruni simi, ha tai dophano rokha khainani bagwi chini okrarok choba khai thangmani yagulo, chwng tini Sixth Schedule swsasito sak bai naikoljak jela porishod chwng mankha. Obo phano jodi manya khai, chini obostha boro sogwi kamo. Chwng tini norok nugo tini bai prai sai thangkha hwnkhe 30-35 bosor swkang tamo tongmani, tini chwng tamo wngkha. Poriborton wngwi thangkha. Chini bisingo ek somoyo oro tini bai 40 bosor swkang dugan porjonto aswknai kwrwi. Tabuk twrwk twrwk chwng bujikha dugan pat, bebsa banijyo, rubber kainani, nini buphang kainani, kwbangma chwng swrwngwi tabuk omo swrwngwi rang puisa ajilai tongo. Tini nwng o rang puisano romwi manjaknai. Bwsa bwtwi lekha pora khlairwi chakri khlairwi ma khlairinai. Sudu pori rikhaino wngya, kaham porina nangnai. Bwsa bwtwi rok tabuk lam koroi tongo, abono nwng lama kaham ma tlangnai. Boni bagwino chwng, ang jokhon MLA tongphuru bo, oro o school kaham tangna bagwi o elakani tabuk o logi kwrwi khe onek thwi baikha. Chwng bwswk choba khlaikha. Tini chini oro montri wngma bai. Tini Akhalia soro PM Shri wngkha prai 15 koti takani tabuk nok wngnai taisa. Dalan nok nai. Khe khe poriborton. Ei je tabuk ni industrial je dukan tangjakma hai, Sunaram tangjaknai. Sara ta elaka guri nai kha hwnkhe lama komi thangkha, aswk khe swnamjakha. Next o omo tabuk DPR, TPR joma rwui joto thung. Khe je khlai tongo. Nini tamni borok Khowai thana bagwi norok Subul Sing twi thana nangliya. Yango Mudibari twi thangkha khe rasta pis Ratanpur. Adha ghonta nango ang musang Podobili phaimani, industry Sangkhola phaimani. Agi guri phaini khe koi ghonta nang? Sonai Bazar twi khe waisa ni yang thangsoi khe nini, nwng biyang thanai, Koilanpur da thanai na Ramchandra Ghat na Chibri o. Ei je poriborton, chwng je oro kam khai tongo, chwng khai ni poriborton, lamani poriborton, parani poriborton. Kintu jara kisu kisu borok tongo, sudu sarthoni bagwi. O dolni u dolo, o dolni u dolo, o dolni u dolo. Dol buphuru paltok ba, je dol ani dophani bagwi samung tangnai, ang a dolo ma thanai. Je dol ani dol, ani jatino phalnai, a dolo thangwi le dopha, a borok bo jibon bumung khai maya. Abo bagwino bubagra sao, thansa tongdi, chwng mwthangjaknai. Tini chwng thansa khe phunukha. Tini kendro sorkar khaplungwi ma tongo chini uklok uklok, bubagrani uklok uklok. Alliance wngnani bagwi kolbaijai tongo, bubagra alliance thangya. Nwng ang bai kok rimani no pai nwng ridi, Tiprasani accord chalu khlaidi nwng. Tabuk Lok Sabha adhibeshon choli tongo. Lok Sabha adhibeshon nwng saklai ridi. Hani odhikar, ani Tiprasani je hani odhikar tako mayako. Ani je Roman script bai tabo chwng ma poriya bar bar tini Manik Saha songrok mana khlai tongo. Nwng tini oro direct fund Delhi ni oro direct fund rwkha hwnkhe chwng o lamano swnamna kaisa lega khamu. Direct fund jodi rikha hwnkhe chini borokno chwng teibo upokar khai mano, chakri bo kwbangma twlangwi mano. Sara Tripura o rajya sarkar bai ADC miliwi prai 42,000 tabo chakrini backlog tongo, abo puron khaijakya. O chakri rikha hwnkhe nini o para o mankha le kwbangma borok nwng thangnai di yango. Ang chwng jokhon jut ni amalo chwng onek borokno, onek borok chakri ma rwkha. Chwng kwcharo tang chakri maliya, CPM ni amalo phano, tao BJP no tang maya. Bwkha tongna nango, bwkha. Je boni bagwi chwng pressure group khainani bagwi, nono sara choli maya jat wngnani bagwi, chwng Tiprasa simi phano kwrak khai thansa khai ma tongnai. Abono chini kok. Tai bara kok saya, tini jara phainai rokno belai khe hambai. Bwskangni 12 tarik, tini wngkha bwswk tarik 22, saithangwi tai 20 din moto tongkhu chini yago. Je bubagrano naharwi 1500 mario norok kwbang vote bai 2021 o chwng je vote manmani abo se teibo vote kwbang manwi. Chwng 2023 o chini montri no je aswk kwbang khlaiwi bono je chwng vote jidi rimani abo swkno tongkha hwnkhe abo se teibo vote chwng o 2 bosor, 3 bosor o prochur borok phaikha chini logi. Chwng uanana kwrwi. Hai phano chwng tangwi ma kwsa khe chwng thansa ma tongnai. Chwng borokno phunukna nangnai. I tabo Tiprasa rok thansa jaga tongo. Boni odhikar ni bagwi, boni manthai ni bagwi. Boni manthai ni kebo segwi tongnai ja, Delhi khabruma phainai ja. Thansa tongkhe jabo sombhob. Oroi poroi uro mangnai uro makham khe tei ya. Aswk nung si tong, jotono hambai rwi.